Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 14. Paochom kitho ho le gao thusei. Chang 1. Ngailut chu nungdel un, ahin lhagao lam thilpeh ho chengse chan ding pon pan un, lhagao thu naseidoh theina dingun. Chang 2. Paochom dang khat thoa thusei a chu mi jah a seidoh hilouva, Pathen jah a seidoh ahi. Ajeh chu koiman ahetpeh poi, ahinla aman lhagaova thugil chengse chu asei ahi. Chang 3. Lhagao thu seidoh vang chun miho khantousahna, tilkhouna le lungmonsahna thu asei ahi. Chang 4. Paochom dang khat thoa thusei a vang chu ama changa khantouna a anei ahi. Lhagao thu seidoh vang chun houbung chu akhantousah ahi. Chang 5. Nanghon nabonchauvin paochom in thu seileu chun kalung ahi. Ahivangin chusang jong chun lhagao thu seidoh leu chun kalung ahijoi. Chule paochom thoa thusei a chun houbung khantousahna dinga athu aledoh louva ahile, chusanga chu lhagao thu seidoh chu chungnung jo ahi. Chang 6. Tun, sopite, keiman nahenguva hung inglang paochom hung tholeng, thu phondoh ahim, hetna ahim, lhagao thu seidoh ahim, thuhilna lam ahim, kasei loule ipi phatchomna a nanei dingu ham? Chang 7. Thil thi gingthei lah jenga jong kuli ahim, selangdah ahim, a-o akikhel loule kulin hijongle, selangdah in hijongle, ipi kithoa ahi kon ahetkhen ding ham? Chang 8. Ahiloule sumkon gin akichet loule gala kon ding koiham akigo dinga? Chang 9. Chutobangma chun nanghon mi hetbai dinga naleiyuva nasei loule ipi naseiu ahi iti kihet ding ham? Nangho gohhoma thu seitobang nahiu ahi. Chang 10. Ija kihem, vannoiya hin paochom, paochom tamtah aume, ahivangin ikhat kiseina hilou khatcha jong aumpoi. 11. Ahivangin chuche pao chu ipi kiseina ahi kahet lou u ahile, athusei ngaiya chun keima ngaijin ama chu paomah tobang ahi. 12. Chuti chu ahin, nangho jong lhagao thilpeh chan chom chom nei naha lunggul tah tengun, houbungin khantouna a aneina dingin, aletsetna nanei theina dingun gut holun. 13. Hiche jeh chun paochom thoa chu athu jong ale theina dingin taohen. 14. Paochomin taoleng kalhagao chu taova ahin, nan kalungthim galouvin aumjitan ahi. 15. Chuti ahile, apipen iham? Keima lhagaovin taovingting, lungthimin jong taovinge, lhagaovin jong la sangting, lungthimin jong la sange. 16. Achuti loule nangman lhagaovin thangvahna seile chun, amuna tou ima helou lai ho chun nathangvahna chu Amen iti ati thei dingu ham? Nathusei chengla helouva. 17. Nangma vang chun phatetah a thangvahna thugun tah chu nasei ahin, ahivangin midang akhantousah poi. 18. Nangho nabonchau sanga paochom tamtah a thu kasei tamjoh jeh hin Pathen kathangvah e. 19. Ahivangin houbunga paochoma thucheng sang 10-a kasei sangin hetna lungthima thu nga sei kadeijoi. 20. Sopite, nangho lunggelin chapang hih un, amavang nunsetna lama chapang hiuvin lang lunggelin pilhing un. 21. Dan lekhabua Pakaiyin, keiman hetphah lou paochom tho ho le gamdang miho kama hiche mite jah a hi thu kasei ding ahi. Hitichun bol jongleng amahon kathu angaideh lou dingu ahi ati, tin akisun e. 22. Hiche jeh chun paochom tho hi atahsan dinga hilouvin, atahsan lou ho dinga melchihna ahi. Lhagao thu seidoh ho vang chu atahsan lou ho dinga hilouvin, atahsan ho dinga melchihna ahi. 23. Hiche jeh chun houbung chengse kikhom henlang, chule ami chengin paochom tho le mi mai mai le atahsan lou ho khattou hunglut le nangho chu angola nahiuve ati lou ding ham? 24. Amavang nabonchauvin lhagao thu seidoh sohkei leu chun atahsan lou ahim, milham ima helou khat toh hunglut le hichengpi chu asosalin hichengpi chun a-oimon. 25. Alunggila thugut jouse chu akilangdoh sohkei din ahi. Chule chutia chu akhupboh a lhua Pathen ahou ding ahi. Nangho lah a Pathen aum chun aphonjal ding ahi. Thil ijakai kitohchetna bol ding. 26. Achutile sopite, ipi ham ahi? Nangho nakikhop tengule khat cheh in, la ahim, thuhil ahim, thuphondoh khat ahim, paochom tho ahim, chule khat in athu ledoh ding nanei cheh jiuve. Hiti ima jouse chu khantouna dinga kibol hihen. 27. Khattouvin paochoma thu aseiya ahile, ni hijongle atampena thumin kibanlhah lhah in seihen, chule khat in athu ledoh hen. 28. Athu ledoh aumlou vangle ama chu houbunga thipbeh chan umhen. Ama chang jah le Pathen jah ding maijin thu seihen. 29. Lhagao thu seidoh ni le thumin thu seihen, chule adang chengsen khentoh hen. 30. Ahivangin akoma touho khat penpen henga thu kiphong aumle, amasapen chu umthim hen. 31. Ijeh inem itile mi jouse athemdoh theina ding le mi jouse alungmon theina dinga khat chenga kilha lhagao thu naseidoh theiu ahi. 32. Themgao ho lhagao chu themgao ho thua nung ahi. 33. Ijeh inem itile Pathen chu thunoh lungjin Pathen ahipoi. Mithengte houbung ho jousea ahi banga lungmon Pathen ahibouve. 34. Numei ho chu houbung sunga thipbeh chan umthim uhen. Ijeh inem itile amaho chu thusei kipea ahipouve. Chusang chun danthua kisei bangin thunoiya um uhen. 35. Amahon ikhat hetnom anei ule, a-in mun uva ajite cheng dong uhen. Ajeh chu houbung sunga numei thusei chu jachatna ahi. 36. Iham, Pathen thu hi nangho a kona hung sohdoh ham? Ahiloule nangho changseh heng jenga bou hunga ham? 37. Khattou ama themgaova akingaito a, lhagao meiya kingaito aumle, naheng uva kalekhasu chengse chu Pakai thupeh ahi ti hehen. 38. Amavang khattouvin ahetlou tah a ahile, ahelouvin umjeng hen. 39. Hiche jeh chun kasopite, Pathen lhagao thuseidoh got tenin ponpan un, paochoma thusei jong kham hih un. 40. Amavang ima jouse hoitah le kituptah in bol cheh un. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.